Зындгонд ирон хъӕбысӕйхӕцӕг 1956 азы Олимпаг хъӕзтыты призер Хъуылаты Барисы номыл байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг. Йӕ спортивон архайды цыппар хатты сси Советон Цӕдисы уӕлахиздзау. 10 азы уыди уӕгъдибар хъӕбысхӕсты иугонд командӕйы капитан. Куыста стадион «Спартак»-ы директорӕй, стӕй разамынд лӕвӕрдта спортивон комплекс «Манеж»-ы дӕр. Мемориалон фӕйнӕг байгом кодтой уым. Кадджын мадзал архайдтой Хъуылаты Барисы хиуӕттӕ ӕмӕ къабӕзтӕ. Арфӕйы ныхӕстимӕ сӕм ӕрбацыд Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Наша основная задача – хранить память о таких выдающихся деятелях нашей республики, как Борис Хаджумарович Кулаев. Уверен, что его имя останется навсегда в истории нашего народа и в светлой памяти его друзей, соратников и семьи. Афтӕ фӕзӕгъынц, адӕймаг, дам, цӕры, цалынмӕ йӕ хъуыды кӕнынц, уӕдмӕ мо стыр бузныг стӕм мах иууылдӕр уе ппӕтӕй дӕр, йӕ ном ын рохуат кӕй нӕ уадзут, уымӕй. Кӕмӕндӕр базиудис зындгонд, хъуыстгонд спортсмен, кӕмӕндӕр сыхаг, кӕмӕндӕр ӕмбал, ӕрдхорд. Махӕн та уыцы рӕстӕджы кӕстӕр фӕсивӕдӕн уыдис нӕ хистӕр ӕфсымӕр.